أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ما على تنولا كصلاة كسي سلامون ما قودي كلام صلى الله عليه وسلم ولا تمنين كفه موكما تو سورامي كوكابي wale to ko suratu talaq furusa kakuma wokenya koka suratu talaq e buila waleka surami ya ajini madina le ale wo kipeni minda la furuka kakasa nyami nda koka kitimi nda uyeno nada ni furusala ukawo fo monye surami ni moka kama momo hangisi afe kosobe kama sho kitimi ya kono akitia siya katimi atani dana muso wiya ko wula muso sibi ma warani mbale abeni taliala abeni takiti surami na lena wo kiti wule jiala ala ko di suran dami alo ako ko ya ayuhan nabiyyu ya ilayni nyame mikani tilale alayhi salatu wassalam idha talaqtumun nisaa ni akala nyini kwa kete muso ubiala jala sa kuma minu tilata ni yaloba ba ni talo wala kuma jonale dan law kaja komi be si ya miala alele ma alele fanani si ala sila bema wala ko son kuma da miani alema kale po fo nyefe mais ko fendi yeno ko faseli we mindale wala afeka fo chila nyele ko kulli ummatika ko fo imando unye lo law ko kwana kono ka kala ani kul ani yuqalu wo kumamulo ni we fasela kwana hayasiya mombale lo komi ala jeka ni afatemi fa amma alladhina biyaddat wujuhuhum ففي رحمة الله. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم فيقال لهم أكفرتم مامي فوتو آنيا مومي كده كما فلا وتيتا كما بولو وسولك نيا ولا فكا فوتيلانيا لكوفو يماندو ونيه إذا طلقتم النساء ناكا مسوبيا ولا سوانيني مكما لا نينته ولا ناكا كفكا مسوبيا كما فنتم إذا قمتم إلى الصلاة إذا أردتم القيامة إلى الصلاة ناكلني نكوا كته مسو بيالا فطلقوهن أي مسو بيا لعدتهن بمعنى في عدتهن آيا بيا آيا لاندا كون أوكا مسو بيالا أي مسو بيا آيا لاندا كون مسو يا لاندا من دلي مسو يبنا كوليلا kaddo seneyalo alanda damiale kuye ka buso furu sala kuya ben alanda wati oma yake landa kono ikake katere kolila wati mi kansha masi balanda mawolo ni ka buso furu sa alanda kono sarati difana ni wala watere ko landa mi kono niwe seneya mi kono niwe tere ile chela mo masama seneya ofenen kono meni muso kabba a fela yena awe seneya elewe samabbi awe ko dikila sini kuy mone ko kafo ko ndiko wotebe kala fo ma ko talaqu bid'i ko bidia furusa do kon mena ka ke seneya lo ele do maseba ma seneya o kono ni ka furusa ya dadda fa yaki benani ma ya foten diko da fa yaki mbisa ko fa nani dawma ikake fiale de ma buila mi ko kawole فطلقوهن لعدتهن أي مسو بلا أي لاندا قنو وأحسوا العدة أي جاندو فنني لاندا لو إن أبيا لاندا مي قنو نيوه إي لاندا أو قنده إي حكي طلو جيكا أكا حكي طلو تيا حكي طلو مسو فنني حكي طلو من دو كوسو كوي حكي طلو كونسو كتيدو يولو دنالا مسو يا ديبانسي كو ودناليلا أتو تيكون ولا بو تيكون وفروسا furu sako nyefe wala toko ama odena lelela fu haki tolo ka bewuluma
to kana haya e kuma mi ko ka wale wa ahsul iddata wattaqullaha rabbakum ko aisha alanye masamika ni atile ya famo ma kuma badi e afa ka wala funya ma ata se kuma o funya te direct fu hakila kunu ka fo ngete kitimi fani we ku gberan badi le e hakito wala isi alanye janiye kiti o funya alanye se kuma nani wala kabia kuma chema kuma mi foto ni kana to fola akodi utu la tukhrijuhunna min buyutihinna akanana musula bo aya bun kono akanana musula bo aya bun kono e wa ko andi ko e kagben koro kala bo bun kono mala nyini newe wala yakhrujna ile cheka siya we fo ko muso je kan ifenani wo kana na fo ka awe bamburu sala ndina to ayan tunda ne o kula ko fanan kake wala yakhrujna muso je kan ifenani kabo ajenye illa an yatina bi fahishatin mafo musula mu'mini wa utu ena tinyeli kole mubayina tinyeli ko mi bela muso ya tinyeli we buila ko damale poka bada'atu lisaniha muso ya dala ko juya che bara mu wujewela che wa fo ko ndiko o wati ni wo fana ni kono awe che fayna e o jewe aba jewe aba de umaka jewe ada te dana mola abe maka jewe dala ko juya so wo ye na akolo ala le na ta fo ya to bon kono ha ma fo kalo sawa landa ba ala ko kuyala dia peta abe se bo wali ala wala muso to wonya su ko ka eta kanike jorobe e miawolo kafo kwa weti nyelike ni oka sawata sono awe danchenye kafo kubese kale musola ko utu halilanda mada fa ibe salabo awati okono wala muso ya fo kwani la fini e suyele badi ke chema ni oka la kolo a kolo ibe se kabia watila ibe se kagbe utu kwe bobonko ala nate si ya mi prosela ikoka au wala wikabu ikoka kabe minema illa an yatina bi fahishatin mubayyina me ko foye ke tinyele milla ni gbela ele kanisi yete ko mi muso ya ko loti la ko di jate si kabe ma ka o ke dalule kanama ko dalulu logbe kendo tama ala ya gbe kabe o makutana na oke illa an yatina bi fahishatin mubayyina ako lo tu wa tilka hududullah ke awe kuma ba ko ka kongo akede kiti fola tanso mo afurusa ka di yo mo na makoro ka bro fenche kala bokoro ka gben peta bra mo fero mo aka tene ko ana fonsi ka wele la ya ka ba utu ka fo watilka hududullah ko mi fo ani muso biya nyami fo ka mo nyeni wo kiti mulu fo fo ni we wale ala ya danlewe watilka hududullah wa man yata'adda hududallah ile mumu wibana ala ya dan ko ka ekide gba ala dan kadi ene muso fo jongo e sene yamino katre ile do basama ya biya ka to li ala lo igba ala dan kuna ekide gba na ala dan kuna di ewe muso biya katre e ko lila ekide gba na ala dan kuna di ewe muso biya ka baka gben kala bobo kono ekide gba na ala dan kuna di ile musulamo i mona chema landa midini ma alabru ite o makono che ya bon kono i boy jene wobbeto ko yataadda hududallah ala ko wole ma kule mumu wi bana ala ya dan kuna faqad zalama nafsahu wi je tonyo kiba ala ya dan kuna ya adi mindele fi furusat dafa ya kembisa ni kala tibo ko kaka ke sawale yuba ala ya dan kuna ala ko wole lo la tadri elemina muso furusa ni we ni kiba ala ya dan kuna kule malon la'alla allah amas akke masai alale yuhdisu abese kala forolike ba'da dhalika yafrusa ko fe amuran abese ka kunya dila foro ko fe o emindele muso dianye do eju sokorolo o kala inaka muso ke wala sie ko ma ima na kata tere na furusa na ina sala ka dada fa yake misale ma ka fotendi ko ka dawo ma fenen imma ke fiale wala imma ke sawale kuma abuela we ko ka akodi utu wakiti to mwana to kuma wakadun akodi fa idha balagna ajalahunna woni muso aya dati
aya landa mi ko eno ku jandalo o kalo sawa landa mi ni we ko ni o ka sunye kuma ko te ka ni o ka se amma se babeno ni o ka sunye liala fiale fa amsikuhunna bima'ruf o kala yale muso yalo mia ni nyalile ka juyala ni do mason mai wato ateno dati we sunye e mason ka muso la sie ko ifero ya tuteno hama fo dati ba au fariquhunna bima'ruf ni dati kadafa o kala yala biya ni nyali fenendo kaba kafo di utu wa ashhadu dhawi adlin minkum wa ashhadu ay la siyalike dhawi adlin tirimbo ato flala minkum kabaro na to muso furu salema e mo fiya nyine mo mi kafo ala yensen mole ale atreni e o mo fiya la bo fiama alala muso menindi wa biya wato ni furu salema utu uluke wosi yale nado kato muso la seko ma kalo sawa ma ban e muso we dia inye ya fe kala seko ife ka ko eke e muso udile utu ya fe kala seko furu sama bo wa ashhadu dhawi adlin minkum o kala e mo fe nyini wuluke mo tere ni mule mulla bo akiyama mo wodi nganya ke kama sho minde ko son siya ku kuma foni yano kitidu we wulu bese danala ni cheka ko tutonote ama mola bo kiyama awe bena che lati ma muso be sa plan la ka fala ko che na la se ko likela o furu sami kende ko mabo kasho do siya te no mi sa fola akeni ba make sawo kere kanana ta wi ko fe ala na fa wolo ko wa ashhadu dhawi adlin minkum awe to la fiya susuma na to furu sale mautu wala to muso la se ko le maykun wa ashhadu dhawi adlin minkum ay mo fiya nyini mike asiyale kaba kakuma gbefo kawanya trimisi ya ulu fenenla wa aqimu shahadata lillahi alu muluke to siyale niwe kwa ya loja kwa isiya fenenla di alanye ni kere kana bolo lumina awa akila akamilo kabe kuma ayo fortunela ayo ketirina ako de ko zalikum ke zalikum yu'adhu bihi zalikum ana kitimulu faniwe kata suranda mia makata si hama fo mwa joro minoni ana kitimulu fa oko noniwe ko wulu kiti wulele yu'adhu bihi man ale ala yemole kanula kiti wulula kana mu'mina kala yu'minu billahi wal yawmil akhir mu'min lani alala kabakalla kiyamakola e kitimulu fani wo mole ta kiti wulule bo ifana budo wa mafela islama sia mbale ate kiti mulla barela aya pour sawlo wole ko so anaka limania mo wonnile anso mo sia mbaya awe mo na akabe joromi ma akita furusa o atile wo kamuso so le ala susu ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتقي الله كيه نمومي كاسيان alanye يجعل له مخرجا wala kete boda dila ima waman yattaqillaha elemu mo wesiana alanye ana kuma fa nyamul ko kani kitala ta ma wasiya ko ka yaj'al lahu makhrajan kwa kete boda kala inye boda we mindale na katare ile na muso furusala da fanya kimbisale ewe nata ko muso wasiya ko ima kalo sawa do matimimba yaj'al lahu makhrajan ala wo boda dima ko dala kani inye kubese kamuso wala siya ko ima ayo bodadi make aka wole mayano ko yaja Allahu makhraja che nani ibn Abbas le shuwala wale wa muso furusa kamo na muso mahafu sinye waki kwata ko sinye waki afani kuikemi ke sinye ki ajuso wela jiutu awe na ibn Abbas ko we bodanyi ni kadama akko anye ko boda tibu ala kitabu kono kanso ala na damila kala inye imma sonka ko yo bunda dala kando yo beda fu ima ko yarkabu ahadukum uhumuqatan thumma yati wa yaqul ibn Abbas ko adi kire ala wa makango moya ko ke kannalo maya ko ke ki muso furusa ka ko ndela sheya katima dan ko ka ina wolo utu ko ibn Abbas ko boda tinye ko ala na te boda susu di maku wa begbene jenye ko banati minka imraatuka
muso we mata ila ana kitimi fani ni ka muso furusa dafanya ki misa kadawoma kalo sawa midi tu imani we wo kalo sawa be kono laysa lil mar'ati fiha khiyar fanga ke muso be kalo sawa wo kono fanga be ile chela mole do ya fo ambe muso la si koma la si ko liwe e kala kumala afana ni kala kelila ebe sa fa idala muso ndio afo ngunda ko wambala si koma we folile dala afana ni bese kala kelile nati kana ni kabo nani kabo so kono misalo ya blumani na kafira muso chema wala muso sumu wala kafonyo ya timache obewe konde la si kolila so inate biali ko kuma mfani woko we banewe awaya furudamna so la si kolinya ulewe naam kwa naam o kenya fulani no ko se la se ko ni fo se ya fulani ko shola le fi se ya fana ne boma na kana sula yi fula chama fita se ya ko mala yini te wole me ke muso we basie ko la ya konde kono woutu ya furu kono fu ya jiautu halaka ke odu sagbelo fu ya jiautu mo dila mo fia ke no iwulu la boke ndi wa bia wa amato mautu awe se ko iwulu la boke ama me akanjila aiwa akuma buya ni ko kawole ni ile ka muso furu sautu dafanya ke wala kalo sawa we timi masama ifana mafo ka fonni ko muso we kedi banati minka baynuna tan subra awe bo yabu male woutu ni ka fo utu ku yakko kalo sawa timi ko fe muso wote sila ile kunto illa bi aqdin jadid mafai furusi ile ku yake ko kake yo mo be se bo akote mi le fana mo gele la ma woutu i muso te woutu furu ku yale fana la dando woutu i boto ko le ka fo na ade muso ko ina bo asungu ko nyamika fu i bo akote ne wo furu fana si ni nyami ko ka asumbile e fana ni furu ku yawo fana si to tene ko kan so kalo sawa wetimi ile ta tamiti be wo e ba ewe do muso tatano afena wadi ala bisa fa kwati ko o fena ndana nyei me kalo sawa ko no ati dan le yan kwa ko ndiko o furu so madale mai mo wodi nganya ke muso assalamu alaikum alaikum salam tullah ni ka wendi kana lon du ka boko ni ba ayelana biyo ma eva ka nya kana to apa nyu amanni ko wodi nganya ke aywa weto ko bainuna kan subra me nado katre ina furu sa da fa sawa wona da fale banati minka bainunatan kubra we ka furusan ne kaba pew atesi ile kuntu hatta tanki hazaujan ghayrahu mafo chegbe boko woti watala woti fanani se ama tani muso ya duma ni o ka biautu few wala ebe wa late ma landata ni kaka boko uto ko fe boto ko wole ko fe ni kala se da fa sawalo otakiti tanyalew mo joro nya ke na muamini wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu kuwesi ana la yafabe bodadi ima fa fanani bi haliye kabo jorolo la yahtasibu ile bujite joromi ma ko be se wakala ina wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuh ile fen wi semena alala wala le I wasale bo haya mini ka afasiye ani mamulu nani ka fasiye wo kono mo wo bele mani me tafsir kala siya mo baye wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan ulu yalo wasala hali muso furu bonda te utusa ile mu mo kasi alanye wala be bodadi ima ayo misalu ya lala kila sahaba chemi tote ko Aufu bin Malik al-Ashja'i wole de kafiruna wode miala jonya duma akana kana kumanya jati lala kabaka jati lala alayhi salatu wassalam ku fonda ya ka ku tila madani tila ko en la hawla wala quwwata illa billah ko wala jimi atoni wala jimi na utu adenje kanana Malik nala wolon kana sawa na yadu so lon launa fa welo adu ka woke haya sababu nuzulle ana fa welo ko haya be se fasela dinga be mini yano fanantikile ومن يتوكل على الله فهو حسبه كل مو وي سمنا على لا وعلى لكتو الوصال ان الله كما سر على ان مين ويكا تعليل لان الله
tanya fiala la lon lawdu inna allaha watisiya mawe na laika ta'lilu lile walillahi al-mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhu allah inna allaha wasi'un alim li anna allaha wasi'un alim ka wele watisiya mo so duna ta'ala wo fase ke ne ko kayano ko inna allaha kama sura ala balighu amrihi ale ala ya awe nyala se boalele ale ala wafo kwa kede koko la tela kwe woke boalele ni kake li anna allah le okay ni fana ni ka akete note ka fo inna allah masamito ala balighu amrihi a ko nyala se boalele wokoro mindele ale ala na femi la tela woke tole wole to ko balighu amrihi mais mine na okuma nala yano ele mini semena ala la ni we mo preseni resta la katini yi sema ala la ni bi allo ila ko sina ala ila wasati ma kama so ko na fa ku yi sema ala kwa kiti la wasala ke o milia ka mola ala ko lo kwatete ale kiti madame minga ni we wo pese tula ko me atungo utaji ala kwate na akela kabe mindema ale ala baligu amrihi awe ko la tela o ketole ani deme ngomi fani wo ketole me tabo fuike sisen ko konte afa kami fo monye wo jorole inna allaha balighu amrihi doka ko balighun amrahu kad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra akidi deme na ko deme ni fana besireta de la kabe mindema kad ja'ala allahu ala we kelike li kulli shay'in feni kirengere na benye qadran awe wati siya bela demeni wati lala halima presse akon na to aksira ni ka fase kabo muso furuko kabo konde kono wolewe ni ka fase kani muso furuko kawo fena ni bunu nyona kad ja'ala li kulli shay'in qadran ana dane biala ko bela muso furusala talaq wodanyala kalo sawa aka wodansi kabe wojatema ke aka damuluma wojate ulewe mo wonye ke naam wa alai wallahi ya isna min al mahid ala kakuma muso du koka kama sho yanoni ama muso be akiti fo bade muso unyonga grupu sia mwanele muso di yeno wo fela yin wati lo afena ya yena wo muso kai muso di yeno abma se ba fela yema afena ntayena adi yeno awe se fela yema na afena ntayena awe bali guya si kwande buma na ati fela yena bene wo muso kai muso di kai fela yin kono me awe wati damakela coupe mais sidia mabuma matimba fela yenkade muso gbe yeno muso lo na wo batimina kato ni fela yenka ke sa ibina ne ale wetimi oka na do ka ke sa ibilo ale wetimi okoka so muso ubobo ni nyongo wojatela surami ni ana adula kititala mabetata ana jene uta kititala muso mie na mabaligu ya babene ana ota kitifola wala jedo baligu ya waguta ye na lefu wota kitiyalo muso miye awe batimina fela yenkoka ana kumala wokoka muso miye utu ayeni datilo me awadi nga coupe kaba ko kata yenyefe ama kumaoka muso mfena niye a fela normal la kalo ayena ale fena makumaoka jena kuma wokoka wole kana hamina ni suratu bakara kono wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru wole na wota fala muso munu furusani ko kalo sawa fela yengo sawa wala sene ya ko sawa wala wo ka wulu ya landale mo wonya yake ni ka haya wo karan kaba ka haya mi karan ikira ko defense mi da ofiala ako di yanoni wallahi ala ko musula mo ya isna min al mahid muso munu weba jete la few haydo yengola ka fala ate kalo yena utu few awetimaka si wetimaka wallahi ya isna min al mahid min nisaikum kabo amuso ulo iniru tabitum ni akata sika kafo muso mido te fela kondelo wa datika akakedi ni okono fikata amia kukafo anye fa iddatuhunna wulutalanda mine
3 ashhur wala kalu sawale oluta landa jatelew wallahi lam yahidna ani muso fanani mi bufo ma fela di yamba bene wata landa min dale fa'iddatuhunna aidan 3 ashhur wala kalu sawale so awe kalu sawadi muso mi ama fela yenda mi aba kabe ado wala jedu bali wule utufi wa gutayena ulu be 3 ashhur ani mi obati mina fela yen koka o fanani kalu sawalele awo ta foke muso bi eutu e fela yen kwandelo me awe coupe wati gbe anato ayena wodu ta be se kala kalu fi atayena adu be se kalu sawa atayena lon launa kuma mi fawoma na ta kata kuno jenje yateno ko kakalo kono ndama na kakalo kono kamba yefu o ka utu kakalo sawa kwanda mini ka woka uluta landale ka ulu ni muso do amulu la nyongoka waigede kalo sawa kwanda da miala okun wati mide na kaba kalo kono tafi obene se na umorte kititi la mina wolewe imam maliki fanate we fola mo wota nya ke kalo sawa ko ne mulu mayano ni woni bakara na muso miya fela normal la bakara na kuma wota ko kake kajia kako ko wota landale ko fela yengo sawa ke defense mina do woni mina est-ce que moi défense ya woni mina ni kato abe kalo sawa ke sawa ko ni moi fa moi tene ke aha mais ate kamile fo monye wuluti sukene defense mina la mita fo ni bakara lo ne oni a fela e normal la wota be sekani awayen kalo junama kalo fia na awayen sawana wereta de hanko kata fo senki wala weta fo senfia akata wati a landa mabamba abe sekajinjea mo defense yala wulu ta ko nde deni fela yengo sawalela fela sawa uto akawo yen kalo sawa kono ba akaye kalo tangono ba akaye kalo mo kono ba me fela yengo sawa wulu ta kitibe buila we koka mara ni mo onye aha wole ko son wulu ta ke ni salasa ta kurule kalo fela yengo sawa kabe wati ma alanda danewe mo onye ke iwewe yena yallo untu kafo defense woni do mulu tala ke kaba utu kafo ko ulatul ahmali muso mulu kono maye ajaluhunna an yadana hamlahunna wulu ta dati mindele awe densho la lomi adati weba afo ni muso makuika sama sene ya kono kuikabia sene ya kono maseba masene ya mi kono muso kono mate okiti kono akono mabe se tula nawe ballo na tonka fo kono male afuru be se salaye me akoni tela bo abona hama fo densho aka densho utu wodu sagolomba aka so utu kalo kono ko ba aka so utu san ko ba akoni tela bo abona hama fo densho wati mawe densho la alanda weba mo onye ke na ajaluhunna an yadana hamlahunna waman yattaqillaha ke ni mu'min kasiyan alanye yukaffir anhu yaj'al lahu min amrihi yusra wala be kulono ya tawnye kabole ala wanyalo ile femfe wosiana alanye kwa be kulosona ya kwa be oke ine mo famu ke abani wala kafadi dhalika amrullahi ana kitimulu fani kata suranda miya makata si hama ko mo joro minoni ko wole alaya wenya ule anzalahu ilaykum ay wole alaya kiti wole ala siya ule anzalahu ilaykum ana siya mulajila alu silama uma waman yattaqillaha file fe kasiya alanya yukaffir anhu sayyi'atihi ijuru mususu kwa babbe fase kabulma ويعظم له اجرا افنني بسرا فنن سرا ميدي فيما وفنن بيولو وسا كوتا كدي اما ما ونيا كي نعم ماتي ينولي كابي موسو ويا داتي بوجاتما موسو مولو يا كيتي فنني نعم ni ya furu sala katredo kalo sawa ya do landa duma edo na furu sala da fanya kenele o muso mi ni we ko kalo sawa wo kono wo sibongo ani a dépenser ko
ani afe ya boko wo be ka wajibi lele chema wati wo kono edo ba fa pitako so wo ko be lele ma procele wati wo kono muso min de ta kitina lon la wo kono fi bakela wala muso le ina mi furu sala da fanya sawa ay nyono fa wo talo est-ce que wo si bongo ni a ko be lele ma mais mita ni sawati la aya kumalo wole kafo wo muso wo si bongo ti ima a dépenser ko te ima a ko felente ima quand so ina biya la signé sawale awe ba mata la ila tato landa tala ingia gbele to wota kitilewe ma fo le ala ki na kata tere akono mai na akono makake a dépenser wajibi ato ima mais dépenser mi wajibi le imani we wota le je kan nyede femi akono dépenser wole dépenser ima wajibi le quand so ile je kan dene we aha muso mi do ina furusa da fanya kiene landa kalo sawa wo we ban ima ala si ko kono katre do akono male fenani ale bu dépenser ima forosele ade wo dépenser ima forosele ha ma ko e de jo wati da fanya kiene tale we aha da fanya ki o mi fenani ni o ko kuma di yeno wala naka ni ka furusa da fanya kiene ni akaba kalo sawala wala kalo sawa maban wala si kola kuyallon kafo ko ito oto da fanya fia jonami kanini o ko nde tele kumbene mo o joro nya ike ni kamuso bia kalo sawa kono wala si ko ani we yallon kafo ko jona o tie ni ku ni kanana furusa fia na ke oko awe ke fiale ate fa utu kawa ande adamia tole ko adamia la zero la wote kade jona we tele kune we ko ndela iku ni ka digbe ke utu ewe ke utu at-talaqu marratani we se obunda kono ni o landa kanaba wala o bando to wala si ko ito otoki ni ka sawana ke utu kalaka muso bonni ya do mawe hatta tanki hazaujan ghairahu ala jere do wala ni ko ndigo na ala jere aha muso mi utu ina furusa da faya kene mona ko ngo si bongo ni ko be ilele ma forosele ke na kata tere o muso kono male ala kunyadi askinu honna min haythu sakantum min wujidikum kwa muso wulu la si dingyalo alu buwe si ta awe ka joromi min haythu ayala si la jorolelo sakantum ile buwe ka joromi ina furusala abe lozeli luke ma nyami ngo kani ocho kuyato luoma ikafo witu lonta bonta nya jorobe ku kawoke ile bu joromi ku e kinya ku echo sa ini nya bofe kala si ko ku wati dila awo nyonya zo aywa طيب omega ira musume ni afusra shes na direct ko ala qawlu kama ko abalu ko ala ko sita ba sita اذا نفس الحكم يطبق لهم كمسوق كما كان قصي لمرتين بلا سوانك ياخذ حكم الاولى او aha na kaba sila asawa nawe wokela koro muso wala bainona ta kubra ka kalo sawa ko tale mautu wala ka furusan ne kabo awoche aha muso min furusani be wuto ko eke iwe ka joro mi ko eke eno ke askinu honna min haythu sakantum min wujidikum kabo iseko jatelo sepo mi we kinye iwo jatele dépenser fana ni kala wala wujidikum aha wujidikum aya seko jate min wujidikum kabo a seko jatelo proseteli ku ikoka kafo ko mi wa bia fu ko bale kan ita bia ita zila wodo setile nya wotede e ka ita boni mina ni ocho halo kata ke kakwate obombale ko e keyeto na do kada trefe den i bombale feden la ko feden ni keyeno wujidi kum kroleo ale li ala pia beletala fonda wo aponda ya miake seti feden ni wo fena seti miake mina tunola wala tudaruhunna akanana toroyasi musola litudayyiqu alayhinna size logbene ay ctc ama eta jenye kafwa ko bi kalo sawa le do fani kasi ale kalo sawa bano be balo su be ya ifoka iboto ni ijenye
ka siti ka totoro la ha mafo muso lo bene muto ale bu ala la ilon tambara mo fe fa kana woke nana fo aywa fa kana na woke ke wa in kunna ulati hamli na le muso do kata ke ka ko akono male fa anfiqu alayhinna ay dépenser ke ala hatta yadana hamlahunna ha mafo e de so wati na ka ba den so la utu inale we bonyo na lewe a jebu ifana jebu de ya ko ka kedi utu ala fa ka kuma wala ko kan wala to utu fa in arda'na lakum je ni muso we ba den so la na to utu allele kete idena mola inye fa in arda'na lakum na le muso kemi ni we na kadinya ka ko idena mo inye fa atuhunna ujurahunna o kala aya sarafo akidi dena mola denke de wati jele kala sumina ayo wati jatesi na sarato kalolema wala sarato okanyama ayo sarafo akede la moli mikani we ayo sarata kadama mo wonya ke fa atuhunna ujurahunna wa tamiru bainakum bil ma'ruf wa tamiru bainakum bil ma'ruf wa tamiru ay nyon jamali itamiru ay nyon jamali bainakum abanzan woche bil ma'ruf nyalila akele dena mo wati minani we isi anyumata makata lema alefena si anyumata makanna ilema akinyalo kome auto furusama woni la fi uni tinga u kaula bara nyoma wala kaula bara dinima kwa kanana oke wa tamiru bainakum bil ma'ruf ay nyon jamali nyalila abanzan woche wa in ta'asartum na mata belo quand ça be se ka muso ni la fini fe on fate soma ye wa in ta'asartum na mata belo de na mokolo ani asara jate mi ka akadi a mata belo fa saturdi'u lahu ukhra ko kala che mo gbenyi ni woti adena mo anye e muso do wala biya demba la biya weta ta ya kama so be make mais wati min de la utu e ka forosele muso ke o ma fenani tué de on la mo o le ala yi o min dele ni den kata ka utu ko wa ba muso be sun ko aba sun we da ma e o ko mais muso be sun we di la ma atike o ko hona aywa hona yata'ayyanu alaiha aweke wajibile muso ma wala utu ma fa lele de na mo mais sara ko ke to di ani chedo ma bero asara ka ta didi o ka wole to ko ujratul misil kama fe ale ta o to ka wote ka bola na ka ke mo gbele ka fo o we de wala mo aka ka sara jeje le la kalo kono ka o sara ko ndebo ka o suta ka dalema ka fo pale bu piri la tie o bon na lo ko nde ta to utu muso gbe ulema mina lete kine ni o di ka ke de na mola jele bese dilawo ma ka o ko nde jatemia o kala utu kawta kawda lema o kadi ya nyama dia nye ala yasi yale we kawta kawlaka mo wonya ke mina tunala ako ko li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi ko seti li yunfiq zu sa'atin seti dépenser ke min sa'atihi kabo se ko jatelo forcément la do kade kafo fi dépenser ba ke fiti na dule ku wote mais kabo si amon fenen tuku il faut andani we dépenser sou ke o fenen mafo c'est soumi o kinya ku dépenser ke kabo wajatelo waman qudira alayhi rizquhu ele mu'midu haliya welo benna ima ele mu'mi haliya welo sitila falyunfiq mimma ataahu Allah i dépenser ke kabo feno ala wi sola femina la yukallifu Allah nafsan ala tinman forcela dépenser la illa ma foki di força fene dépenser ko la ataha ale buni haliya la femina mawanya ke sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra fala benana no yake bi yakofe sebati le minyani ocho ka ko dépenser ba ke kalo wasa fi sabari talia la oma fala benana no yake bi yakofe kala no yake monya la waleke bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا
فعلمنا علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام اللهم وفقنا للصواب على تانو كفه كصلاة كيسي سلام نما كودي سلام صلى الله عليه وسلم موويتو سورة من سورة الطلاق سورة ميكم على موسو بلا كوكا asia monja mono kiti famulu deni muso ya kumala mwana wofala lo jatiminno bita bueto jorominda lo yo kamo na mi karanani wala ala kumakane masami korotani wa ka'ayyin min qaryatin qasia ngalo sulo ya sia wa ka'ayyin min qaryatin akande soma aka so dongo ulema yani ahlu qarya asia ngalo so dongo uyasia atata an amri rabbiha wo ngalo so dongo ana afano bunyala ala jamali kauma wati sia moni kayin mufradu idafani ya fasela wati sia mo jama ya letala ya fa ni'matullah wo ko le ya fa ni'amullah wo korole tala an amri rabbiha ana afano bunyala ala jamali kauma yani awamirullah azza wa jal wa rusulihi ani ala tila de umfanani ala na tila de mulanna la ama aka afano bunyawuluma ama sonkawulu makana bato woke mingani wolo utu ala fanani ma atute ajema fahasabnaha woke mingani ala kukunga a konde bo dunya kono ya hisaban konde bolla shadidan konde bolimi lo biyani wa azabnaha ala kukumada konde bo ko juya fanani ma nga jangata azaban jangata la nukra jangata mi mafini moti masuimba monya no tasu masu tima ke badonyana ka jangata la koka jangata mi le buwaye na fuya ko jangata su minde ni ko itima su diemba ala ko ka jangata la jangata mi mafini monya no tama fadhaqat wabala amriha wongalo sokono mo aka nene like aka mafeli ke wabala amriha aya ala soso wokula banju aka onene yo amena kuyana kono kuta ka fo wabala amriha dununya jangata mina lala mu ko ka kuma ka wole ka wabala amriha we ka dunya yanole we ala soso badi kani kula jirabidi takawbia iseno wole to ko wabala amriha we islam mashola afana ni kafiri mashola mo joronya ke fazaqat wabala amriha wa kana aqibatu amriha khusra alengalo sokono mo aya kula bana kala bonolele ama saslama ya koka kama so janga taona ni kana be akoka abena tolalo aka saka kriyalo aya kula bango je bonole ala ko lowtu adunya ta okuma ko fe a'adda Allah qala we lo benike lahum alengalo sokono mo unye premier le ni atabe kala mo anasu ya kumale ke za kat ka okuma ufofo atat ka afo mo anasu ya duma kama so ana mi de mafela eno qariya mi tofo ni we ana do mi rusu mona wolema me awe se yano ni ko a'adda Allah lahum awe bowtu qariya ta kumalo nyota te na fale ko laha kajila utu kwa ngalo sokono mo ule fanani ma aka wolo ni ko a'adda Allahu lahum wala we lo benike ale mo unye azaban jangata la shadidan jangata ni lo biyali mine ko son kuma wako ni nunye o kune foto monyani ka ko utu fattaqullaha kwa isiya alanye ya ulil albabi ja'alu hakimau me hakima sumi da ukwe kama so nuta yenilo ni ebe sinyada doloni ka amato ete ko hakiyala yeto anula mo to bu yana hakima baulele ke ala tewulu ko nda hakima la wala ko sana fonga kwa isia ala nya alu hakima wu balagati uka fema qal idahu ba'da al ibham kafma fo kalabu kaba kafma ndi fo ko femi ala njene maya ana wasule kani kwa isia ala nya alu hakima wu hakima we jeule mo malomba ako wala kwa alladhina amanu
muna limaniala ala ulle konda la hakimala aha me we kana hayato susuma fi anwa afamul ma yajhalun la yaqilun la ya'lamun aka kafiru lema hakika wala tente madama ni tauhidu batu nama awe konde hakidola ulaika kal anami bal hum adall o foni ke e kuma o ko kan ko isi alanye alu hakimawu buluna limaniala alama kad anzala Allahu ilaykum dhikra kwala wela jili ke ama dhikra kuanala mwaka wa Mungu kufolife ke kaba utu kafo ku rasulan fama dawo mafenani wa arsala rasulan afenani kachila de fenani chila yako yatlu wachila de we karani kala ayat alaykum ke yatlu we karani kala alaykum aluma ayati llahi ala kuana hayawula ana kuana la jimi ngala wa arsala rasulan wala hazfun yeno mo wonya ke akati la denchi la yakalla kuana koka we karani kala aluma ala kuana hayawula mubayyinati mulula jamani liyukhrij alladhina sa'ila bolike alladhina mula amanu muluna limaniyala wa amilu salihati afanan kabare nyumake sa'ewulu labo min adh-dhulumati kabo kafiriya dibilo ila nur kata tauhidun nurayama me atisafo ayano kafo liyukhrij alladhina kafaru aka saba ulema awe balimaniala utu nikatu limania bioma kuyafo ama fenen ku kafiri awe ka kuma sudile so kuma jila watime saba ukome awe basona alama kaje utu ko tilana ni ko mina saba utima limania ba watime annan ne sa saba ula bo kafiri yalo wati kala do limania lo wa komi kuma do fala utu wana so ado ba islam yala awe ba limania la ama se kafiri ko kuma fala ama yutu ana fawlo ne ko li yukhrij alladhina amanu nyota nuke da fale limania mu kawla bo fenani limbe kala nanuro yalo ko woso kadi mokete we fala ke aw man kana maytan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas ateli ala junamino wala premier tawole wala ka lon la duna fasila sidna umar la radiyallahu anhu li yukhrij alladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur ومن يؤمن بالله ولا نعم كوني مؤمن كلمانيا علما ويعمل صالحا اما داو ما فنني كبار نيماك كلا لمانياكا كما سو لمانيا عليك لا قول باللسان كفو ادالا ناكداينو امغبا بني ولا كو سونا فلا كو بار نيما فو كاوكي علي بويلا كو سوالي كا جوسوكرو اني نه اني فالكو يا بار ولا تو كو لمانيا akawama wa ya'mal salihan ifanan kabare nyumake kala ya limania okoka yudkhiluhu jannatin ala biladu aljina ukono tajri min tahtiha al-anhar kwenye ubwila aljana miko khalidina fiha abadan adumento yeno le abadan watibe zorfu zaman ke qad ahsana Allahu wala wela tinyelike lahu wotinye rizkan haliyela ele misiya na bena sosuo ma kowe haliye kinta kawdi ilema ala mosiya do mina abane wala utu kakuma ala yaka onangokoka akodi wallahu alladhi khalaqa sab'a samawati wala le masale mina danikela sab'a samawati sambara urumblala wa min al-ardi mithlahunna yani sab'an afanani kawo misalu ya su dan fanani kabo dulo yani akadu fara wonwa fanani danko kwana hayate yeno mina jiala kafo du fara wurumbla mako haya mini don law ya do kala kam so awa fu nyawto ko khalaqa sab'a samawati kafo fanani wa min al-ardi mithlahunna kwana wo su kilenda na dulo yalo on lo to kafo domi sab'a domi fanani sab'a afa kawela sawati ma wonya yake wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru ala yakunya wujijila bainahunna fembia wala woje samara wonvla ni du fara wonwa afa kamomi kato islam ale ba mi kato kafiri le ba akada mulu harakila ba akada mulu halila ba
akiti koko kela katta utu kala ala siya ufanan ko ka al ahkam ko ana haya muluni ko be jila fe mulu woce wala sambara wonbla ani du fara wuga ala ko nyawo jila wo fe wala woce mo wonya ke wo bela wito minema li ta'lamu saadama du yallon kadenge ya anna allah kafakum masami alale ala kulli shay'in qadir asli ko belela afana ndande wala wa anna allah bu fana yallon kadenge ya kafakum masami to ala qad ahata bi kulli shay'in ilma ko wala ko telike kalami ahata kala ko telike bi kulli shay'in fenin kiringirina bela ilman min gula lanila ala loni we fem kingi na befene la kuete ko mo wolo mo wadi nga famu ke na amen